Azul. Allez, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Nekkni d asemmiḍ, smeḥt-aɣ kan, aql-aɣ tafellaqt. Tafellaqt akka ifelqen Aḥmed Aberkan. Wwḍeɣ-d asemmiḍ. Smeḥt-aɣ kan, dɣa d asemmiḍ ay atmaten. Nekkni aql-aɣ-id nuɣal ar llebsa-nni n ccetwa. Ad d-icerq ciṭiṭuḥ akka n yiṭij. Mi d tameddit kan, ad d-iɣli ugeffur usemmiḍ. Heureusement yella wa, tella llebsa diɣen, llebsa lɛali akkagi. Ad telseḍ bien. I lxaṭer-nwen kan yiwen. Ya ddem-d astilu, ad k-neḥkuɣ kečč ad taruḍ, heggi-d lkaɣeḍ ad yekfu yeččur wul. Ya ddem-d astilu, ad k-neḥkuɣ kečč ad taruḍ, heggi-d lkaɣeḍ ad yekfu yeččur wul. Yak nehḍer s teqbaylit, akken i d ak-yehwa kteb-it. Win ur nefhim sefhem-it, kečč teɣriḍ. Yak nehḍer s teqbaylit, s wayen i k-yehwan kteb-it. I ur nefhim sefhem-it, kečč teɣriḍ. Yerru-tent am tebratin, d kečč ara tent-yawin, d kečč ara sen-yinin d ayen iruḥen. Yerru-tent am tebratin, d kečč ara sen-yinin, d kečč ara sen-yinin d ayen iruḥen. Yerru-tent am tebratin, d kečč ara tent-yawin, d kečč ara sen-yinin d ayen iruḥen. Ayen-as i yemma ḥemmleɣ, ay d-yaf lḥal ruḥeɣ, ad n-yas wayen am n-ketbeɣ, semmeḥ-iyi. Nekk d ddunit nemxalaf, ur tt-ufiɣ ur di-tettaf, la tettelɛab yid-i am lqaf, terwi. Ɛelmeɣ zmireɣ ad as-rewleɣ, ɛelmeɣ zmireɣ ad as-rewleɣ. Ɛelmeɣ zmireɣ ad as-rewleɣ. Ad lha ccɣel-agi. Ad s-tehdu i kra n werbaɛ n TikTok ḥemmlen ad tt-id-ɣennin. Voilà. Donc, c'est une chanson n Wayt Mangellat. Sini aḥuddu aḥunnu fell-ak, s teɣzi leɛmer-ik. Xas ulamma akka tineggura-agi, teǧǧiḍ-aɣ a Lewnis, teǧǧiḍ-aɣ terriḍ, tewwiḍ abrid nniḍen. Xemmeḍ clignotant à droite, terriḍ à gauche. Ma neẓra amek ara nexdem. Maɛlic. Akka i s-yenna yiwet tikkelt Mitterrand, pays socialiste, pays socialiste, umbeɛd ufan-d yiwet plaque la droite, yiwet plaque à la gauche. Ah, win yesɛan ccɣel yella droite. Ha yenna-yas monsieur Mitterrand, on va à droite ou à gauche? Yenna-yas, tu sais, mon fils, à gauche, c'est le socialisme, à droite, c'est, hein, d wigi nniḍen. Yenna-yas, mais on va quand même à droite. Tu mets le clignotant à gauche pour que les gens disent que on est parti à gauche, et tu traces à droite. Daɣen, c'est akken, yemma. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-iḥemmlen. Nebɣa ad d-nini, nebɣa ad nehder akka ciṭuḥ, leḥwayeǧ tifessasin kan akka, bac akken ur nettaẓay ara fell-awen. Neẓra belli di tmurt, je vais parler de moi-même, ass-agi ad hedreɣ s yiman-iw, ẓriɣ belli aṭas i iḥemmlen Ḥmed Aberkan, surtout, surtout les jeunes, ama d tiḥdayin, ama d arrac, ad wen-d-iniɣ, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ẓriɣ llan kra n yemɣaren daɣen, dagi xas akkenni, ttruḥun Allahu Akbar, ma as-yarr dagi ad yefk tameẓẓuɣt-is i Ḥmed Aberkan, ad yettaḍsa, ad yerr iman-is ur yeẓri ara. Ẓriɣ llant kra n temɣarin ttwalint Ḥmed Aberkan. Teḥka-yi-d yiwet teqcict, tenna-yas, yelli, sɛeddi, heddrent tlawin, timɣarin ɣef Ḥmed Aberkan-agi, sɛeddi-d kan acu akka d-ihedder. Tenna-yas teqcict-nni, tenna-yas, d nettat i d-iḥkan. Tenna-yas, a yemma, wellah yessexṣar, ur ilaq ara ad tesselleḍ i Ḥmed Aberkan. Tenna-yas, anwa yessexṣaren, d Ḥmed Aberkan neɣ d kemmini? Kem-ttwaliɣ tettabaɛeḍ iǧadarmiyen, tessekcmeḍ-ten-id ar tḥanut. Nnan xaṭer wigi sɛan taḥanut, alors ass-nni mecki d taqcict, mecki d baba-s ara yilin. Ur ttruḥun ara iǧadarmiyen ad qḍun. Mecki d nettat ara yilin, baba-s iruḥ ad d-iqḍu i tḥanut, iǧadarmiyen akk ttruḥun-d qeṭṭun i tḥanut-nni. Nnan-as, ɛni ur kem-in-ttwaliɣ ara s ṭṭaq, keččmen iǧadarmiyen ar ɣur-m, anwa yessexṣaren? D kemmini. Nnan-as, a yemma, tinna d taḥanut. Nnan-as, ulac taḥanut i iǧadarmiyen, dagi d taddart, taḥanut d taddart. Voilà, bravo, c'est un chapeau. C'est sûr, ay d-smeḥsis, c'est sûr et certain, ẓriɣ ad nehder ismawen, bien sûr. Yernu tzemrem ad tt-id-tafem, axaṭer sɛan akk medden tiḥuna di tudrin, sɛan akk tiḥdayin ttɣiman di tḥanut, mais ɛasset yes-wen, ma akkenni ad teǧǧem i tḥuna, ẓrem d acu iḍerrun. Kunwi tura s-tinim ahat ad d-awint tiḥdayin, ad qḍunt à l'aise, ad d-awin lɣaci, netta wala d iǧadarmiyen ad d-ssazzlen d iɛsekriwen, d ipulisen, akken ad slen kan le moment-nni tella teqcict-nni, aɣbel deg-sen. Nesɛa les indicateurs i sen-yessawalen direct. Donc, ad d-iniɣ tanemmirt akk i wid i ɣ-iḥemmlen, tanemmirt-nwen. Ula nekk ḥemmleɣ-ken aṭas. Nebɣa kan ad d-nemmeslay ɣef yiwen n ccɣel akken, ma ulac uɣilif. Ccɣel-agi, d tiḥdayin-agi-nneɣ i mazal di lḥebs. Ẓriɣ ara aytmaten d acu nettraǧu-t. JSK, ad s-nini, lḥaǧa ttekkin akk medden deg-s. D'ailleurs, kul awal ad k-inin, la JSK appartient à toute l'Algérie. Mi terbeḥ, mi texṣer, nwen. Mi sen-tenniḍ ɣef arrac wwin ɣer lḥebs, ad k-inin d le MAK i ten-iskecmen ɣer lḥebs, neɣ à cause du MAK i kecmen ɣer lḥebs. Bon, maɛlic a sidi, ha? I teḥdayin, à cause de quoi tettawi? Ayen ara awin tiḥdayin ɣer lḥebs ar ass-a n wussan? Ayen ara awin Kamira, par exemple, ayen ara awin Wissam-nni, ayen, pourquoi? Aṭas n teḥdayin i wwin, ha? Xaṭer mačči ala tigi, llant tiyaḍ yewwin daɣen takit ɣef laǧal n Facebook, neɣ ɣef laǧal des choses de rien du tout kan akkagi. Ad tt-refden, ad tt-awin. Yeɛni, est-ce que d ṛṛay annect-agi, ay atmaten? Est-ce que tqeblem akk annect-a, yerna nessusem? Yerna mazal-aɣ ad nerr iman-nneɣ d Iqbayliyen. Ad nerr iman-nneɣ, xaṭer ma tiliḍ d aqbayli, attention, hein. Leqbayli, c'est une responsabilité. Pour être un Kabyle, faut être vraiment d argaz. D acu ma d argaz? Da iruḥ ar Waɛraben, hein. Ma k-d-inin akken Qbayli argaz, c'est-à-dire argaz, ẓer d acu. Zeɛma, soi-disant. I wass-agi? Aha kan, init-aɣ-id. Amek ara nexdem? Amek ara nsusem akk i tigi? Surtout, surtout tilawin di lḥebs. Kunwi ur tt-nesɛi ara d lɛadat-nneɣ tigi, normalement, nekkini deg wasmi d-cfiɣ, deg wasmi d-cfiɣ akk lḥayat-iw sɛeddaɣ armi 53 n sna di tmurt, jamais sliɣ refden tameṭṭut, derbzen iǧadarmiyen wwin tameṭṭut. Neɣ zewren-as-id wwin tameṭṭut. Jamais. Jamais teḍra akk i ddunit-nneɣ. Ḥaca ma tenɣa, neɣ, je sais pas moi, tuker, neɣ winna d taddart i ten-, d taddart ad tt-iṭṭfen déjà. Ad tt-awin, cfiɣ yiwen lweqt akkenni, tigi xeddmen akk iḥeckulen, zeɛma, a sidi, ad tt-iṭṭfen, ad tt-awin ɣer la gendarmerie, acu akken akk, mais jamais ad d-ruḥen ad awin taqcict. Jamais. Même arrac, hein. Même les jeunes-nneɣ sɛan leqder. Zemren ad kecmen iǧadarmiyen ar taddart ad awin un jeune. Un jeune parce que yuker neɣ parce que, non, jamais. Ceyɛen la convocation, ad iruḥ ad iprésenter, ad t-yawi, ad iruḥ ad t-awin ar lḥebs, c'est tout. Ẓriɣ nekkini lɣaci nɣan, ssneɣ yiwen nekkini, il a tué, deg Iɛeẓẓugen, yenɣa, d-ruḥen ad t-awin. Ceyɛen-as la convocation, iprésenter ɣer iǧadarmiyen, iruḥ. Wellah ar cfiɣ am ass-agi, d'ailleurs, asmi lliɣ di lḥebs, il était avec moi. Il est d Azazga. Pourquoi? Parce que yenɣa ara kan akka, iruḥ ara yekcem ar lbar neɣ yekcem ar wala ad iruḥ yenɣa. Non. Yerna ulac-it lmamu-nni, mi d-ruḥen xedmen l'enquête, ulac-it netta. Ur d-rebzen ara ɣur-s s axxam, ad sxelɛen yemma-s, ad sxelɛen imawlan-is, non. Ceyɛen-as la convocation, normal, ruḥen wwin-as-tt s axxam, iruḥ iprésenter, kerfɛen-t, wwin-t ar lḥebs. Mi tagi i d-iḍerrun akka ass-agi, mi ddan kan ad awin lkaɣeḍ, ad ruḥen zeɛma ata le procureur i t-id-yefkan. D acu-t akka le procureur-agi? D acu-k, d acu-k a le procureur, d acu-k? D acu-k akka keččin? D acu-k keččin ad trekḍeḍ leɛnaya n tmurt taqbaylit, neɣ leɛnaya n taddart, neɣ imɣaren, les sages n taddart, neɣ ugad yeṭṭfen taddart, neɣ ṭṭwamen, neɣ d acu-k akka kečč ad trekḍeḍ akk taddart kamel? Bac ad truḥeḍ ad tefkeḍ lkaɣeḍ, ad tceyyɛeḍ iǧadarmiyen. Non, ceggeɛ-as la convocation, ma ur d-iruḥ ara, ad inna, ɛass-it-id. Ɛass-it-id deg wabɛaḍ imekwan. Akken i xedmen nekkini, ɛussen-iyi-d deg Iɛeẓẓugen, ama ad zedmen kan. Ad zedmen, da daxel tkerrust, cɛel, ceɛleɣ, direct lpark-nni, lkumisarya d Azazga, nekcem ar lpark-nni, ǧǧiɣ takerrust dinna, tebɛeɣ-id, tebɛeɣ-ten ar lkumisarya, qqimeɣ din, nsiɣ une nuit, wwin-iyi ar Tizi Wezzu azekka-nni, le procureur-nni yeqqar, yenna-k, ma teẓriḍ anda truḥeḍ, nniɣ-as, s axxam n Rebbi, anda ruḥeɣ ẓriɣ. Normal. Mi d-ruḥen ara s axxam, ar daxel n uxxam, akka win deg daxel n uxxam, ar warraw-ik, ad sderwcen yessi-k, ad sderwcen yemma-k, baba-k, akka xeddmen tura. Wagi c'est la dictature, colonialisme direct. Wagi ilaq ur tqebblem ara ay at taddart. Xaṭer akken i s-xedmen, i k-xedmen akka. Ha? Ayɣer Ɛli Ḥeddad ur ẓdimen ara ɣur-s s axxam ad t-awin? Ayen Ḥmed Uḥi ur d-rebzen ara ɣur-s s axxam ad t-awin? Mačči akka i sen-xedmen, xaṭi. Deg ubrid akk i ten-ṭṭfen. Ur d-rebzen ara s ixxamen. Ce n'est qu'après ruḥen s ixxamen, yerna gentiment, fuyen akk ixxamen-nsen, a sidi. Ɛli Ḥeddad ur ruḥen ara ɣer Uẓeffun s axxam-is. Jamais. I lweqt-nni, mi deg wasmi yekkumaṣi lḥirak-agi-nwen, ha-t-an acu ɣ-d-tewwim. Tewwim-aɣ-d lhemm, les xawa-xawistes. Tewwim-aɣ-d ḥaca ayen n diri ɣ-d-tewwim. Tessamsem-aɣ, les xawa-xawistes-agi, depuis le 22 février, nettwassen d zzwaf, nettwassen d arraw n Fransa, nettwassen d iḥerkiyen. Depuis le 22 février, nettwargem di les chaînes égout. Depuis le 22 février, sseɣlin-aɣ JSK. Depuis le 22 février, wwin-aɣ akk arraw-nneɣ ɣer lḥebs. Depuis le 22 février. Terram-aɣ la Kabylie d lbordel. Depuis le 22 février. S xawa xawa-nwen. Acḥal n tlawin ufa yekksen sser di les marches. Ulac acu ɣ-d-wwin n wayen yelhan a win. Acu akka ɣ-d-wwin? Atan à la fin, d acu d, à la fin tceqqirem i Bouteflika. À cause le MAK, teṭṭfem afus i Bouteflika. Axi teɛyam, ma twalam drapeau n MAK ur ken-iffeɣ leɛqel, wexxer, wexxer menna, ntuma séparatistes, ntuma terroristes, akka teqqareḍ. Ay ar zerriɛa. Ass-agi, ahan a sidi, tuɣalem akk di xawa xawist. D acu, lmakla ad teččem wa, wagi ad teččem. Aman ad teswem wa. Trisiti ad tceɛlem wa. Ha? Lxedma ad teqqimem ɣef wa. D acu ken-id-iṣuḥen tura? Axi, depuis le 22 février, anwa, acu ibeddlen fell-awen? Ahaw kan d acu. Ma waliɣ akka, depuis le 22 février, ah, quand même, 1500 jeunes di lebḥer. D tarewla ɣer la côte n l'Espagne. D tarewla ɣer l'Espagne. Ḥerraga. En une semaine. Mebɣir wid yemmuten, mebɣir wid yettalin, mebɣir wid yettpreparin akka ad ruḥen diɣen. Je ne sais pas. Tasusmi-agi, ma nettsusum akkagi, est-ce que nebɣa akk annect-agi? Est-ce que tebɣam akk annect ad yili wannect-a? Ayen ur ttnejmaɛem ara wway-gar-awen dinna, akken nexdem zik nekni, en 76, en 80, en 2001, nexdem l'union gar-aneɣ, nqubel adrar, nesseɣli-t-id ar lqaɛa. Ha? Ussan-agi, ɣer yiwet teqsiṭ, yeɛni, wehmeɣ, llan Leqbayel ziɣen acharnés ɣef tdukli-agi, netta d uɛerbub. C'est comme si ur yettxemmim ara, c'est comme si yekkat ara kan lǧib-is, ad yeddem la carte d'identité, ad tt-iwali, ulac laṣel-is, ulac, ad iwali même isem-is d aɛerbub. Mais c'est pas possible. Ad iwali isem-is di nnekwa, d nnekwa. Ad iwali s taṛumit, taɛrabt, taqbaylit-nni ulac-itt. C'est grave. Ay yettɛecciren ɣef lɣaci. Amek akka kunwi tebɣam ad tferqem la Kabylie? Ih, nebɣa ad nefreq la Kabylie. Ameɛna nekkni ur nqebbel ara. Anwa kunwi? Nekkni, les xawa xawistes, ur nqebbel ara belli ad tekksem la Kabylie i l'Algérie. Amek a yemma teg yemma-k, ha? Anda telliḍ asmi i d-kksen l'Algérie i l'Afrique? Anda telliḍ? Yerna anwa i tt-id-yekksen? Axi d Iṛumyen i d-yekksen l'Algérie-agi i l'Afrique. Kksen-tt-id i la Numidie. Axi d nutni i tt-id-yekksen. Kksen-tt-id, trasin-tt-id s la règle. Anda telliḍ imiren? Neɣ widak tugadeḍ-ten, neɣ amek? A mmi-s uḥerki. Ha? Widak terkeɛḍ-asen, teǧǧiḍ-ten. Tura i d-teqqareḍ, nekkni, les Algériens, ur nqebbel ara, u nekkni, les Algériens, nxeddem lvuṭ belli la Kabylie ur tettwakkes ara, ur tettsipara ara di l'Algérie. Wagi d aqbayli i t-id-yennan. D acu ara s-terreḍ tura i lɛebd am wagi? Mmi-s n leḥram, parce qu'il vit en France. Yettɛici dagi. Le petit bâtard. Il vit en France. Yiwen rrxis. Teǧǧiḍ ayetma-k. Rkan di tmurt taqbaylit, rkan msakit, rkan. 3 heures du matin, di TikTok. Smeḥt-iyi, smeḥt-iyi, d tameṭṭut tella yid-neɣ di TikTok, smeḥt-iyi, atan uɣalen-d waman. Truḥ meskint ad teččar aman. La Kabylie, tamurt n waman, tamurt iɣeẓran, tamurt isaffen. Ad tettɛassaḍ ṛṛubini-nni melmi ad d-uɣalen waman. Ḥaca yak akk i nesɛa zik akk. Tiliwa partout. Lǧemɛa n Sari 99 tiliwa, ad truḥeḍ ar Bgayet, tiliwa akk deg iberdan. Deg Iɛeẓẓugen, tiliwa akk deg iberdan. Asmi llan Iṛumyen, ah. Ma asmi d-tewwḍem kunwi ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren, kulci ɣer ṣṣeḥra. Ula d aman rewlen, ur ẓrin anda ruḥen. Profondeur. S la sonde ur ten-id-tafeḍ ara. Tawenza tafuḥant, tawenza tafuḥant, c'est normal. Tawenza-nwen d tafuḥant, d tawenza n lmizirya. Kunwi i ihennan i sbiṭar, i lmizirya. Wellah ar d kunwi. Ḥkiɣ-tt-id déjà yiwet tikkelt teqsiṭ-agi, asmi tekcem la misère, lmizirya asmi tekcem ar sbiṭar. Anwa iruḥen akk ar ɣur-s? Leqbayel akk uzzlen ar ɣur-s. Iṭḥanen-agi, ah, les xawa-xawistes. Akken ttazzalen ar waɛraben, parce que ula d aɛraben d lmizirya. Tineslemt-agi d lmizirya. Kif kif, xaṭer tineslemt ukud tezdeɣ, ukud lmizirya, aɛrab ukud yezdeɣ. Anwa i d baba-s n waɛrab d lmizirya? Anwa i d baba-s ineslem d lmizirya? Ay tekcem lmizirya, yemma-s n waɛraben tekcem ar, yemma-s n yinselmen lmizirya tekcem ar sbiṭar. Anwa i iruḥen uzzlen ar ɣur-s? D Leqbayel. Aẓdmen akk ččuren-as iḍellaɛen. Ay a Rebbi ad teḥluḍ a lmizirya. Dini, wellah ma ttuɣ-ken, ma ttuɣ lxir-nwen. Aɛṭiken ṣṣaḥa mi d-tusam ɣur-i. Après yenṭeq-d yiwen uqbayli zeɛma, zzaɛim-nni n xawa-xawist. Yenna-yas: "Twalaḍ a lmizirya? Ḥaca nekkni i d-iruḥen ar ɣur-m. Ur d-ruḥen Iṛumyen, ur d-ruḥen les Allemands, ur d-ruḥen les Russes." Oh, tenna-yas: "Lɛar tesɛiḍ lḥeqq." Tenna-yas: "Ɛuhdeɣ-ken s Ṛebbi, ɛuhdeɣ-ken s Ṛebbi. Ma uɣaleɣ ad qerbeɣ ɣer widak, ar ɣur-wen kan ara zedɣeɣ, ar ɣur-wen kan ara ttɣimeɣ." Yerbeḥ, aql-aɣ ur ttagad ara. Qqimet ɣef lmizirya tura. Llah ma tettneḥcamem. C'est grave. Ay udmawen, ay iqahwiyen. Ḥeqq Ṛebbi, ma iḍlem a win at kuku. Ay iqahwiyen. Ha? Iqahwiyen i tuɣal. Iqahwiyen-agi d iɛerbuben. Kunwi mačči d iqahwiyen ay iqbayliyen. Anwa yezmer ad taɣeḍ yiwen yeux verts, yeux blancs, sidi. Nekkni, même iṭij mačči d iqahwiyen i ɣ-yettarra. Ma d iṭij, nettuɣal, amek i s-qqaren akken tura, lɛar ttuɣ. Ma tesɛuḍ akken ilefḍan, iqejjaren-ik irkelli. Ilewes, tixer après ad d-nmekti. Aḥlil. Wallah lɛaḍim, ar teḍlam i wudmawen-nwen. Twalaḍ ambuxen, teqqarem ambuxen. Twalaḍ tirget-nni ma tefreɣ. Ttak-d akken ayen ar tɣumm, ayen udmawen-nwen s wambuxen. Ǧeɛlem icbeḥ. Jamais twalam iman-nwen ar lemri, anda tewwḍem, anda tleḥḥum. D lɛib fell-awen. Lɛar d lɛib fell-awen. Ayen ur tettruyisim ara akka yerrusi dadda-k Ḥmed Aberkan. Baḥ, ur sɛiɣ baba-nni, baba le plus pauvre, le plus pauvre malheureux di taddart, le plus pauvre di taddart. Ur yeɣra, ur isker-d dadda Ḥmed Aberkan atan di Fransa. Ih, ayen ur txeddem ara. Ẓer amek bac ad trebḥeḍ. Ḥader anda s-teqqareḍ, "A Ṛebbi, ɛṭi-yi, a Ṛebbi." Lac a Ṛebbi, xlaṣ. A Ṛebbi, yefka-yak-d imeẓẓuɣen, anzaren, inaten, iṭebṭuben, iqejjaren, ifassen, c'est bon. S-demandi ara akk. Faut pas lui demander. Ur ttɛanad ara Aɛraben ixeddmen akka i Ṛebbi, kul ass efk-iyi-d. Xaṭi, d ayen yefka-k-id ar ddunit, ma tettamneḍ yes. Nekk ur ttamneɣ ara s ddin n Ṛebbi, d ccɣal-agi, belli d Ṛebbi i ɣ-d-ixelqen. Nekkini yemma nniɣ-awen déjà jamais teṭṭseḍ wabɛaḍ nniḍen, jamais teṭṭseḍ akked Ṛebbi, jamais. Teṭṭes kan akked baba. Je suis sûr et certain, kan xedmeɣ l'ADN, ur ttafeɣ ara Ḥmed, le fils de bon Dieu. Jamais. La, la, mačči d, ḥaca Sidna Ɛisa i d mmi-s n Ṛebbi. Nekkini mačči d mmi-s n Ṛebbi, aytma. D'ailleurs, ur yesɛi ara baba-s. Nekkini sɛiɣ baba. Ala, ala, ala. Oui, aɛrab d mmi-s n Ṛebbi. Parce que ur sɛin ara laṣel, ur sɛin ara imawlan. Widak wi zemren ad d-inin awal-agi. Wlad Allah. Ḥezb Allah, wlad Allah. Kuni xaṭi. Kuni d arraw imawlan-nneɣ. Baba-tneɣ, nesɛa lejdud, nesɛa kullec. Fehmeḍ? Avant tout. Eh oui. Akka. Ilaq ad takim. Ha? Ilaq ad takim. Wallah ar d ṣṣeḥ, ma yeɣli-d akka cṭuḥ uɣebbar ɣef tayet-ik, ur ttraǧu ara aɛrab ad k-t-isfeḍ. Wallah ar d akemmel ad k-d-ikemmel. Sfeḍ-it, ɣiwel, sfeḍ-it, ur d-yerni ara, yeqwi ara bac akken ur zmireḍ ara ad tesfeḍ. Wallah ar ma tettabaɛem wigi. Ruḥet atan yella Google. Iḥrez Rebbi les Juifs sɛan tamusni. Iḥrez Rebbi Irumyen. Iḥrez Rebbi les Allemands, les Américains, les Russes, les Chinois. Iḥrez Rebbi. Ha, ad ɣ-ten-yeǧǧ Rebbi d tafat n wallen-nneɣ. Wamma aɛrab, jamais tesɛa tafat. Aɛrab yesɛa lexdiɛa. Tineslemt tesɛa ḥaca ayen n diri. Kra n win ineslem, uma asla. Et la conversation-ines pendant 10 minutes, 5 minutes ɣef le sexe, 5 minutes k-id-ittlumu. Ad qeṣṣreɣ d urumi 24 heures, 24 heures ur ihedder ara ɣef le sexe. Ur k-d-ihedder ara akk ɣef le sexe. Yezmer ad k-d-ihder ɣef tmeṭṭut. Akka i k-d-ihedder ɣef tlawin, il a fait, yelḥa yid-s, yeffeɣ yid-s, neɣ acu. Mais jamais i k-d-ihder. Kuni, c'est incroyable. Oh, vous êtes des machines à sexe. I ken-id-ixleq lislam. Daymi terram tameṭṭut akka. Ffeɣ-iken leɛqel. Lukan ad wen-serrḥent tlawin. Wellah, ma teǧǧiḍ yemma-k, ma teǧǧiḍ weltma-k, ma teǧǧiḍ, ad tɛeddiḍ akk fell-asent. Akka wen-iserreḥ Leqran-agi. Kun yeɛnan qbel. Leqran-agi, akka i d-iqqar. Tzemreḍ ad teṭṭseḍ d tmeṭṭut n mmi-k, tzemreḍ, ẓer nekkini, tameṭṭut temmut, ad truḥeḍ ar uẓekka, ad txedmeḍ yid-s tuzzuft akk. Mais c'est incroyable. D aya kan i yellan i lmux-nsen. Leqran kamel ad ihedder, ad ihedder. 60% ɣef le sexe akked tmeṭṭut. Après, acu d-iqqimen? Ah, c'est normal, depuis 62. Dayen, uqerruy-nwen, ha? Ayen atni tmeṭṭut s umarṭu, yenta ar daxel, yenta. Mi s-tenniḍ i yiwen, ruḥ ad tzewǧeḍ. Akin awa, qwant tlawin, wacu ad zewǧeɣ, llant tlawin. Ɛni d annect-nni kan i yellan i ddunit? Tesɛiḍ dderya, la Kabylie a besoin d'enfants. Neɣ akini, yessi-s n leḥram teqbayliyin. I yemma-k, i weltma-k, d yelli-s n leḥram, neɣ ala? Yal ad t-id-yini, ur yettsetḥi, ur yettneḥcam. Yal ad taweḍ setta yessetma-s deg uxxam. Baṭaren. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Awal-iw ar da. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ttḥadaret iman-nwen.